Croeso i sesiwn Archif Menywod Cymru, Dathlu Tref-famaeth. Nod yr archif yw codi proffil menywod yn hanes Cymru a diogelu ffynonellau yr hanes hwnnw. Heb ffynonellau, does ganddo ni ddim hanes. Ffordd i ni gwneud hynny ydy cynnal nifer o brosiectau arloesol a chyffroes. Y cyntaf o'r rhain oedd y sioeau ar daith ledled Cymru, lle o'n i'n gwahodd y cyhoedd i mewn i ddangos eitemau oedd ganddyn nhw oedd yn portreadu a darlunio hanes menywod yng Nghymru. Yna feithon ni faes hanes llafar, gyda lleisiau o lawr y ffatri, cyfweld a recordio rhyw 200 o fenywod ledled Cymru oedd wedi bod yn gweithio yn y ffatrioedd weithgynhyrchu yng Nghymru wedi'r ail ryfel byd. Ceisio adfer rôl menywod yn y rhyfel byd cyntaf oedd nod y prosiect nesaf, sef menywod ar rhyfel y profiad Cymreig. Ac mi fuon ni'n casglu hanesion unigolion oedd wedi bod yn nyrsys, yn gweithio yn y ffatrioedd arfau ac yn y gwasanaethau, mwyn eu cofnodi nhw ar ein gwefan. Ond mae gyda ni brosiect cyfredol hefyd, sef gwir gofnod o gyfnod, diogelu papurau a lleisiau menywod yng ngwleidyddiaeth Cymru ers datganoli. Mae'n brosiect cyffroes iawn oherwydd bydd yn dangos cyfraniad menywod yn democratiaeth Cymru. Ond yn awr i'ch diddannu, dyma ffilm Canrif Gobaith sy'n dangos peth o waith yr archif. Pan o'n edrych ar y prosiect newydd sydd gyda ni nawr, Canrif Gobaith, o'n i'n meddwl bod hwnna'n gyffroes iawn, oherwydd i ni ddim yn edrych nôl mewn y cyfryw. I ni'n edrych mlaen i edrych ar rai o'r digwyddiadau ar bobl sydd wedi effeithio ac wedi siapo'n byd ni heddi, yn rhan o'r broses hanesyddol yma. O'n i'n meddwl bod cael sylw i ddigwyddiadau bech a mawr a dod â hanes menywod mewn i'r rhif yna, a bydd hwnna'n digwydd yn gyson trwy'r flwyddyn. O'n i'n meddwl bod y cysyniad ei hunan yn gyffroes dros ben. Ers blynyddoedd, rydyn ni fel ysgol wedi bod yn gysadlu yn gystadleuaeth menter y dreftadaeth Gymreig, a ddaethon ni lan ar syniad tro hyn o edrych ar hanes Crynogwen, gan fod hi'n ferch bwysig yng nghanes Cymru. Ni wedi bod ar y newyddion i siarad am beth i Crynogwen achos oedd ni ysgol Penbo di rhoi ar Twitter os mae rhywun wedi gweld y cadair hydd Crynogwen. Dim sbel yn ôl oedd Menywod Abereiron wedi gweld post ar Twitter a ffein oedd hi wedi gweld cadair yn Coleg Rebecca yn Brecon. Oedd y plant yn hollol gyffroes, o'n nhw yn gyffroes, os mi oedd yn ddirgelwch, oedd yn waith detectif, oedd yn ni trwy cyfrwng cyfryngau cymdeithasol,
Y trydar wedi dod o hyd i wybodaeth nad oedden ni'n gallu ffeindio yn unman arall. Wel, dwi'n teimlo bod e'n dod o'r cyffroes iawn y dweud gwir. Mae bwrlw yma, mae'r lle'n llawn, a menywod wedi dod i glywed am ei hanes ei hunain, a mae'r darlithoedd yn mynd i fod yn arbennig, dwi'n meddwl, a cyflwyniad ar waith yr archif hefyd. Felly mae'n ddiwrnod byrlymus bendigedig, dwi'n meddwl. Oherwydd roeddwn i yn y Brifysgol ym Mangor ar ddiwedd y 60au, ond yn y 70au, a bod yn hollol onest. Ac yn nghanol bwrlwm gweithgaredda mudiad iaith a Chymdeithas yr Iaith yn mwy penodol. O'n i'n sôn am ym mhrofiad o weithredu ac yn benna efo Cymdeithas yr Iaith ac efo'r mudiad iaith, achos o'n i'n meddwl bod hi mor bwysig sôn bod merched wedi cymryd rhan yn hwnnw drwy'r amser ar lefel hollol gyfartal, ond na byth unrhyw gam wahaniaethu yna oherwydd bod chi'n ferch. Un o'n hoff ddyfyniadau fi ydy gan Eleanor Roosevelt, you must do the thing you think you cannot do. Wel, dwi'n meddwl bod yna lot o deimlad felly yma heddiw, de. O, mae'n ffantastig i fod yma heddi. I weld y holl bobl brwdfrydig yma dros fenywod, dros eu hawliau nhw, a dwi'n weld cynulleidfa mor deilw i gofio am wyfreinio menywod can mlynedd yn ôl, i gofio 20 mlwyddyn yr archif, ac i gofio bod y Senedd yma yng Nghymru wedi bod yn arloesi'r ffordd gyda chydraddoldeb i fenywod. Yma yn y gogledd mae gennym ni sioe'r daith, a da ni'n gobeithio yn wir ddaw na trysora lu. Mae pobl Llandudno yn mynd i fod yn hael iawn efo'i adnoddau, efo'i archif o hanes merchaid. Da ni wedi cynnal cystadleuaeth i ysgolion lleol, a maen nhw wedi gwneud posteri a lluniau o merchaid yn cael y bleidlais. Dwi'n meddwl bod yn arbennig, a mae Llandudno'n hanesyddol beth bynnag. Hanesyddol i mi'n bersonol, cael cynrychioli fan hyn fel y ferch gyntaf fod yn aelod elusneddol am 2 mlynedd ar 10. Ond hefyd mae o'n allweddol, dwi'n meddwl, y ffaith bod gymaint o bethau wedi digwydd o Llandudno. Ac fel da ni'n fan hyn heddiw yn y llyfrgell, yn y stafell tu ôl i mi fanna, fyddwn ni'n cael yng Nghymorthfa ar 9 Gwener i ddelio efo problemau pobl oedd eisiau dod i'n gweld i. Felly mae hwn yn hanes ynddo ei hun. Mae yna 2 beth yn mynd ymlaen. Un ydy i wneud hefo'r ffaith bod yr suffragists wedi cyfarfod yn gyntaf yng Nghymru yn Llandudno. Ond hefyd, da ni'n gofyn i bobl ddod â pethau i fiewn i ni sydd i wneud hefo hanes merched. Felly mae gennym ni haneswyr o gwmpas sydd yn rhoi cyngor ar yr fath o bethau sydd wedi dod i fiewn. Dwi'n meddwl bod o'n hanfodol i bobl wybod am beth mae merched wedi wneud ac yn glwyno a sydd yn mynd ymlaen, achos da ni'n dal ddim yn cael da ni'n mynd gyfartal yn llawer o bethau. Nawr oedd hi'n eistedd yn y cae, dwi'n meddwl medrai gael yr pethau fan hyn well. Dyna ni. Nawr oedd y gadar, sut mae hwnna di mynd, da chi'n deall y pethau yma well na fi. Mary Evans. Ac enw'r ffarm oedd Ystym Gwadnath. Ystym Gwadnath? Llanfachreth, Dolgellau. Right. Ac mi roedd hi'n wraig o flaen ei hamser mewn llawer ffordd. Oedd hi'n ysgrifennu erthygla i'r cyfnodolyn yr hael. Oedd hi wedi cael chydig iawn o addysg? Addysg, ie. Dwi'n meddwl iddi gael dim addysg ffurfiol o beth dwi'n wybod felly. Wel, os yw hwn
am bod o'n cofnodi mam gi yn ymgeisio fel cynghorydd lleol i lawr yn y de yn ardal Llandaf a Radur wrth ymyl Caerdydd. A'r flwyddyn sy'n ddiddorol, 1931, achos oedd hyn ddim ond rhyw 2 blynedd wedi i bawb o bob merch felly gael pleidlais. Ac hi oedd yr unig ymgeisydd yn erbyn person sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn, Lewis Lycher. A mae'r disgrifiad yn ddiddorol, Night Ship Owner. Ac oedd o'n siŵr o gael yr heliw o bleidleisio achos oedd o'n wleidydd amlwg, oedd o'n gysylltiedig ar Senedd hefyd wedi bod. A mam gi wedyn, y disgrifiad ohoni hi, just married woman. A maen nhw hyn wedi cael ei henw hi'n anghywir, achos Mary Ann oedd hi'n neud, oedd hi byth yn defnyddio Annie, ynde? Wel, mae gweith di yn mynd ymlaen heddi ac hefyd un arall yfory gyda phlant o'r ysgolion lleol i wneud baneri heddwch i fynd dros y hen bont, dros y hafren mis Awst i gofio y Menywod oedd yn gwneud y daith i Greenham Common. Rydym ni yn cynllunio y gair gobaith, ond rydym ni'n adio pethau natur mewn i fe. Rydym ni'n trio ffitio popeth mewn, felly mae'n edrych yn dda yn lle cael ei arbennu ei gilydd. Rydw wedi gwneud y gobaith a'r heddwch sydd fan hyn, ac wedi gwneud yr hael fel pob print fyna ac y llaw draw fyna. A wedi gwneud y peth. Roeddwn ni'n gwneud y heddwch fyna ac y symbol fyna. A mae bod yn rhan o'r wyl yma sydd yn rhan o'r ras Volvo wrth gwrs, a bod hwnnw wedi dod i Gaerdydd ac i Gymru am y tro cyntaf, mae hwnna'n gyffroes ofnadwy. Ac wrth gwrs yn dod i Gaerdydd lle mae yna gymaint o hanes morio, a'r sy'n rhywbeth da ni falle wedi anghofio, wrth gwrs da ni wedi anghofio'r llongau yn mynd a dod o yma. Llynedd ddaru'r Archif ofyn i fi draddod i darlith, sgwennu darlith i goffhau gwaith yn had Aled Eames a Robin Evans ar gyfer yr Eisteddfod yn Sir Fôn. Ac felly canolbwyntio ar merched, hanes merched ar môr ar gyfer y darlith honno. Yn sgil hwnna, daeth y gwahoddiad i fi ddod i wneud y darlith yn Saesneg tro hyn yn yr wyl ma fan hyn efo y ras Volvo a phopeth yng Nghaerdydd. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i ddeud gair heno. Mae'n fraint ac yn anrhydedd fawr i fi fod yn llys genod i flwyddyn y môr. Mae'r wsnos yma'n gyffroes iawn yma'n Caerdydd achos mae ras y Volvo Ocean Race wedi cyrraedd, a mae hynny'n golygu bod llygad y byd hwylio i gyd ar Caerdydd ac ar Cymru, a dyn ni'n disgwyl llwyth o ymwelwyr i ddod i gefnogi'r cychod. Yn y ras y flwyddyn diwetha, roedd un tîm penodol, tîm o ferched o'r enw SEA, a bu hynny'n llwyddiant enbyd i roed platfform i ferched gael cystadlu ar yr un lefel a dynion yn broffesiynol. Ond yn anffodus doedd na ddim noddiant i'r tîm o ferched yn ei barhau. Felly bu Volvo Ocean Race yn arbennig o wych yn newid y rheolau oedd yn golygu bod merched yn cael mantais o fod ar y gwch drwy gynyddu'r nifer o hwylwyr oedd yn cael bod ar bob cwch. Mae Di Cyffari wedi cael llwyddiant yn cael noddiant, ac i fi'n bersonol beth sy'n wych ydy mae'r hwyliwr Cymraeg Bleddyn Môn yn cael bod yn rhan o'r criw hefyd. Ie, mae'n teimlo'n reit arbennig. Cael gyrru'r cwch ar draws yr llinell yn Gaerdydd. Felly, ie, wedi bod yn leg reit dda. Yn amlwg felly wedi bod yn hoffi cael canlyniad gwell. Ond ie, mae'n dda iawn, reit iawn fod yma'n Gaerdydd. A rydych ymlaen i cael ar lan. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig iawn cysidro bod y Volvo Ocean Race a Clean Seas campaign a'r gwch Turn the Tide o'n plastig yn arbennig
yn codi ymwybyddiaeth pobl am y llygredd plastig sydd yn effeithio ar cynforoedd y byd ar y funud. Ac felly mae defnyddio cychod hwylio y ras fatha Volvo Ocean Race i godi ymwybyddiaeth i gwneud i bobl gwestiynu ydw i angen defnyddio plastig, sut allai osgoi defnyddio plastig, ac yn bendant sut allan ni gadw yn traethau, yn lanach, yn beth sy'n mynd i fod yn bwysig iawn fel gwers i ni gofio ar ôl y ras. Ymysg Gorffennaf, trefnwyd taith o gwmpas Aberystwyth gan yr awdur Gwyneth Roberts, gan orffen yn amgueddfa Ceredigion. So we have the portrait of her and then... Y fenyw gyntaf i gael sylw oedd Olwen Davies, cantores opera yn Rhufain, cyfieithydd i'r Cenhedloedd Unedig a chadeirydd CND Cymru. Roedd hi'n gymeriad adnabyddus o gwmpas tref Aberystwyth. Mae portread ohoni a 2 o'i ffrogiau cyngerdd yn yr amgueddfa. Wel, oedd yn hynod o ddiddorol. Fi'n credu wnaethon ni gyd fwynhau. Mynd o gwmpas Aberystwyth, edrych ar yr holl llefydd yma gysylltiedig ar y menywod. Rhai ohonyn nhw, o'n i ddim yn gwybod dim amdani nhw'r blaen, bod fi wedi cael fy ngeni yn Aberystwyth ac yn byw yma trwy mwyafrif o mynyddoedd y mywyd, o'n i ddim yn gwybod y materiau'r menywod yma. Oedd hi'n daith hyfryd, oedd hi'n daith addysgiadol, hanesyddol ac yn agor yn llyged ni i beth sydd wedi digwydd yn Aberystwyth dros y blynyddoedd. Llawer iawn o fenywod dylanwadol iawn wedi byw yma. O, beth mae'n neud, chmon? Squiggles. Na beth oedd mam yn gweud, pam i chi'n neud yr hen squiggles na? O hyd. Ac wedyn, oedd e ddim yn rhywbeth yn gefndir arbennig o gefnogol. Fysen ni ddim wedi gallu gwneud dim byd. A wrth gwrs, oedd pawb o gyn cenhedlaeth, fel y mam, y wiorydd, o'n nhw jyst yn gofalu am ei gwir ac am ei plant ac am y genedlaeth hun wedyn. Dim ond gofal am rhywun arall. Oedd ddim uchelgau sy'n gwneud unrhyw waith creadigol. Ac wedyn o'n i jyst mwyn y ddau off am hen. A o'n i'n gyffo cadw dywel y beth yw'r peth. Hynod o ddiddorol o bobl yn nid y celfyddydau, byd addysgol,
y Cranogwen enghraifft, o'n i'n gwybod am ei chysylltiad i fel Llangranog ond ddim efo Aberystwyth. Felly mae o'n ffordd dda iawn i ddweud gwir o gerdded Aberystwyth a cael gwybod rhywfaint am hanes y lle. Wedi dod ar y tren o'r Trallwng y bore yma, ond roedd yn werth dod yr holl ffordd achos wedi bod yn agoriad llygad i ddysgu mwy am fywydau menywod yn Aberystwyth. Wir. Dwi wedi mwynhau cymni hefyd a nawr dwi eisiau rhywun sgwennu llyfr am y peth mwyn i mi ddysgu mwy. Fe o'r chfagwn i Welsh. Fe o'r chfagwn i. Fe o'r chfagwn i. Rhydd i. O dŵr an fy mron. Fe greta Mae yna hanes o heddychiaeth gref iawn yng Nghymru. Mae menywod Greenham Common, nathon nhw dylanwadu ar llawer o fenywod fan hyn yng Nghymru a aeth y menywod hynny i Greenham, ond hefyd nôl i Gymru a dechrau protestio yn erbyn canolfannau milwrol a bynceri fan hyn ar tir Cymraeg. Ac yng ngho fi ydy bod fy mam i lle a mi yn ddwy chwaer yna lle ac bod ni wedi gadael banner o Stiniog ar y ffens a hefyd dillad yn plant, oedd yn plant ni fach a heddiw mae Nith i Branwen efo fi fel oedolyn sy'n cario'r traddodiad ymlaen ac o hi'n blentyn oedd hi dilledu'n hi cael ei adael ar y ffens y lle. Wel, yn ynwydus iawn, oherwydd bod ni'n dathlu 20 mlynedd eleni a'r canrif y bleidlais hefyd, i gael persbectif gwahanol ar hanes yng Nghymru a edrych yn arbennig ar sut mae gwledydd eraill wedi cael y bleidlais, achos mae'n rhyfeddol cyn lled ni'n gwybod am hynna. Felly o'n i'n rhoi papur cyflwyniad heddi ar Alice Gray-Jones, golygydd cylchgrawn y Gymraes, yn benodol yn ystod cyfnod y Rhyfel Byd Cynta. A daliadau personol Alice Gray-Jones a mynegiant cylchgrawn. A hefyd gweld sut mae archifau a llyfrgelloedd a amgueddfeydd eraill wedi datblygu. A dyna yw'r prif bwrpas, a dwi'n credu bod ni ar y ffordd i ddeall lot mwy am hynna trwy'r gynhadledd heddi. Beth am i ni feddwl am tu hwnt i'r eicon ffeminist? Beth am i ni bleidleisio heddiw nid am yr un fenyw geith sefyll ar bedestol, ond na ni bleidleisio heddiw am fenyw gyntaf. Achos dim cystadleuaeth yw ffeminyddiaeth, ond rhywbeth i ni gydweithio arno fe, felly beth am feddwl am heddiw fel y cerflun cyntaf o fenyw yn Gaerdydd. Diolch yn fawr iawn. Felly, yn 2011, nes i benderfynu dechrau cyfri menywod, yn enwedig menywod mewn cerfluniau, a ffindio yng Nghaerdydd, mae môr forynion o'n nhw, diwiesau, ond dim un ohonyn nhw'n fenywod go iawn ag enw a dyddiad geni. Dim un ohonon ni fenywod Cymru ddigon pwysig i gael yn coffa a sgwennu blog wedyn yn gofyn, wel, pwy allan i gael? Beth am i ni newid hyn?
Wel, hwn yw gweithfed digwyddiad yn y prosiect Canrif Gobaith, a mae'n gyffroes iawn. Dyma'r seithfed tro i ni fod yn yr Eisteddfod, ond tro arall ni wedi cael un siaradwr, ond tro yma dyn ni'n cael 6 siaradwraig, ac byddwn ni'n sôn am 5 menyw sy'n heiddi cael cerflun iddyn nhw yn Ninas Caerdydd. Dod â menywod anweledig sy'n wedi cael ei anghofio yn ôl yn fyw a bod ni'n dathlu hynny. Mae gyda fi 5 munud i gyflwyno menyw arbennig iawn i chi, a dweud dyle hon gael ei chofio gyda cherflun o farmor a statws a phwysigrwydd yma yng Nghaerdydd, y ddinas lle oedd hi'n byw ac yn arloesi. I enw ddi oedd Hester Millicent Hughes, yn ddiweddarach Mackenzie roedd hi prioti. Wel, Betty Campbell sydd gyda fi, menyw eithriadol o benderfynol, menyw eofn, hollol eofn, a menyw abl iawn. Dath Betty a'i hysgol yn adnabyddus oherwydd y gwaith ofnadwy dda nath hynna, fel y brif athrawes ddi gynta yng Nghymru. A'r ferch o'n i'n sôn amdani o Nan Davies, nath treulio'r mwyafrif o'i gyrfa yn gweithio'r BBC, ac o'n i'n dadlu bod e'n bwysig cofio amdani hyd. Oedd y sesiwn heddiw'n wirioneddol wych, cael gymaint o fenywod yn rhannu a dathlu hanesion menywod eraill o hanes Cymru, ac bod ni wrth gwrs yn pleidleisio am un ar y diwedd, ond beth am ni weid bod ni'n pleidleisio am y cerflun cyntaf o fenywod, nid yr unig gerflun o fenyw yng Nghaerdydd. Doedd na ddim byd ar yr adag yna yn dweud stori mam, stori nain, stori hen nain. Doedd na byd ar y silffoedd. Wy'n teimlo bod yn synwyr cyffredin, bod hanes menywod yn llawn heiddi cymryd o sylw o hanes dynon, yn enwedig gan bod menywod er wnaid unrhyw arc yn y byd wedi gofod goroesi cymaint mwy o rwystrau. Felly mae rhaid rwsyd neu gilydd treiddio i wahanol rannau o Gymru, a nid yn unig cael ysgolheigion i fod yn rhan o'n yn ddiddori, ond hefyd cael pobl gyffredin, menywod cyffredin. Mae ganddon nhw gyfraniad i wneud, mae persbectif nhw mor bwysig, felly democrateiddio yr archif, dwi'n meddwl, yn un o'r pethau dwi eisiau wneud. Ond hefyd meddwl am ffyrdd gwahanol. Be o'n ddawns, neu farddoniaeth, neu defnyddio'r cyfryngau gyd, a dweud gwir, i ddod â hanes merched at y bobl. Dyle pob hanesydd bod yn gofyn pryd bynnag bod nhw'n cyflwyno hanes, beth oedd rhan menywod, ac bod yn gydradd. Mae'n sicrhau bod menywod a dynon yn hafal, yn hanes, yn ogystal ac yn y byd sydd ohoni. A dyna ni, diolch i chi am wylio, a chofiwch mi fyddwn ni yn Eisteddfod Ceredigion flwyddyn nesaf, a dewch i wrando ar ein sesiwn ar fenywod nodedig Ceredigion. Croeso i chi ymuno ni. Mae croeso hefyd i chi ymuno ar Archif. Cysylltwch â ni drwy ein gwefan, archifmenywodcymru.org, neu drwy e-bost amecwaw@gmail.com. Danfonwch neges ar ein gweplyfr facebook.com/amecwaw, neu ar trydar @amec_waw. Neu danfonwch lythyr at Archif Menywod Cymru, dan ofal Archifau Richard Burton, Llyfrgell Parc Singleton, Prifysgol Abertawe, Abertawe SA2 8PP. Mae croeso i bawb ymuno.